Estamos enfrente de la pirámide de Kukulcán, el famoso castillo de Kukulcán, y dicen que si uno aquí aplaude o hace una especie como de sonido con la mano, el sonido viaja hasta la punta y entonces nos va a devolver el sonido del quetzal. Vamos a ver, lo vamos a intentar a ver si es cierto, así que pongan atención, ojalá nos salga. Entonces ahí se ven mis manos, sí se ven mis manos, bueno, vamos a hacerlo. Ahí suena, escuchen un poco. Suena el sonido del quetzal. Escuchen. Aquí también se da el efecto de sonido. Ahí está. Lo pueden escuchar.